Idemo na put u Tuzlu, Goražde, Bugojno i Banja Luku da saznamo šta naši građani misle o medijima. Da li nam treba nešto novo? Mislim da nam fali ta strana medijske pismenosti, da napokon naučimo razlučiti šta je prava strana, šta je objektivan članak i čak i ako nam se ne sviđa da moramo prihvatiti da je to neka istina. Bosna i Hercegovina je doživjela hiperprodukciju političara i onda usput i hiperprodukciju medija, tako da tu postoji nešto što se može nazvati da ne postoji nikakav red i jako malo profesionalnosti. Imamo znači jedno činjenično stanje da mnogi mediji su pod, hajmo reći onako figurativno, pod nečijom šapom i moraju izvještavati onako kako političke strukture nalažu. Pokušavamo da napravimo svoj medij zato što živimo u medijskom mraku i zato što na naše događaje i teme s kojima se mi bavimo većinom nisu catchy za ove ostale medije. Danas smo svjedoci društvenih medija gdje putem društvenih mreža mediji mogu napraviti izuzetno jaki, pozitivan i negativan utjecaj i gdje mediji mogu biti kako faktor promjene, tako i faktor obeshrabrivanja. Mnoge stvari koje nam se sad događaju apsolutno nisu rezultat političke manipulacije, nego medijske. Ja se iskreno nadam da će u narednom periodu da će se mladi mnogo više angažovati, da saznaju činjenice, da pišemo, da jednostavno učestvujemo u lokalnim zajednicama, da samo ne gledamo kako ćemo izlaziti, nego jednostavno da objasnimo generacijama starijim od nas da stvarno i mi mislimo da na nama svijet ostaje i da se borimo za budućnost našu. Moramo isto tako biti svjesni koliko je bitan građanski aktivizam i da ne smijemo onako, hajde da kažem, evo, nije me mama rodila da šuti. I da trebamo izaći i jasno i glasno reći svoj stav i svoje mišljenje. Možda Centar za promociju civilnog društva ima nešto novo?